สั่งเนาะ ตากาหล่อใช่ไหม แต่คนเยอะนะ ເຈ້ເຄີນຊົວໃຊ້ເຫຍື່ອໃຊ້ກູມານະ ກູຢໍ ຊິງອີກເຈ້ເລີຍເຈ້ນະ ລະລູ ຈົນຊົວກູເຕີມານະ ຈົນຊົວເຕົ້າອາເດຍ ຍໍດທາຈານເນາະ ເດໝູລີເນາະ ເທຍຈອກກູເຕີເຈ້ນະ ຍໍລີເນາະ ຕໍ່ລີເນາະ ເນາະ ຊັ້ນນະເຈ້ ກໍເຈ້ເຄີນໝູເຊ ລູໜຶ່ງຈົວກູເຕີນະ ມາໜຶ່ງເຮົາ ເຄຍຈິເຕົ້າເຂົາໃຫ້ເດຍ ມ່ວນເຕົ້າລະມ່ວນເຈີເນາະນະ ເຈ້ ຈົວເຄຍເດຍມ່ວນເນາະ ຊັ້ນນະເຈ້ ແຕ່ເຂົາກໍເຄີນຕາຊ່າງພາບຈົງນີ້ເນາະລະ ໜຶ່ງມ່ວນເຕ້ເຈົ້າໃສ່ແມ່ໆ ຊັ້ນນະ ແຕ່ເຂົານະມາເຄີນໝູຢາເຕ້ເຈົ້າໃສ່ຫຼໍ່ໆ ເທຍເນາະ ເປັນຜູ້ລົງດອກຂອເດຍ ຢູ່ເຄີນໝູແອໜຶ່ງເຮົາ ເຮົາມ່ວນ ຍັງມ່ວນກໍຊື້ແຕ່ຊິມາ ຍ້ອນແຕ່ເຂົາມ່ວນແມ່ ມ່ວນເຈີ ມ່ວນເຕົ້າເນາະ ຊັ້ນນະ ນີ້ຈະໄມ່ເຈົ້າເດຍ ເຄີນເຕົ້າບໍ່ເຈ້ ແຕ່ເຂົາມາຍັງເຄີນເຕົ້າບໍ່ເຈ້ ເທຍນະ ດອກຂອເດຍ ຂໍໃຫ້ໜຶ່ງຈົວເຕົ້າມ່ວນເຕີນະເຈ້ ໜຶ່ງແມ່ໆ ຊື້ເຈ້ ຍັງບໍ່ເຄີນເລີຍບໍ່ເຈ້ລະນະ ເຈ້ດອກອະ ກໍເຄີນຕາເຈ້ ກໍດອກອະຈົວ ເຈ້ຈິປໍລະເນາະນະ ເຈ້ ນ້ອງອະ ເອຄອ ຍ້ອນໂທລະສັບເພິ່ນເດົາເຈ້ ເຂົາໄປເຄີນເຈ້ ຈົວເຈ້ລະ ເຈ້ກໍໄປເຄີນ ລິນເດົາ ເຈ້ຍ້ອນມ່ວນຍ້ອນເຂົາໄປເຄີນຕາເຈ້ ດອກອະມ່ວນຈົວເຈ້ຈິປໍລະເນາະນະ ເຈ້ໃຊ້ລົງລິນເດົານະ ເຈ້ໃຊ້ເດົາເຈ້ໜຶ່ງມ່ວນ ແຕ່ຊິໜຶ່ງມ່ວນແມ່ໆ ຊັ້ນນະນະ ເຈ້ ຍັງບໍ່ເຄີນເລີຍບໍ່ເຈ້ລະ ແມ່ນເຊີນຖຽງກູ ຕໍ່ຈົງລົງມາ ໂຍມເລີຍ ແຕ່ເຂົາວ່າຖຽງໄລ່ມາ ລູກຈະສອນລະລຸນຊີ ຊັ້ນແຕ່ຊິມາ ແຕ່ເຂົາວ່າຖຽງ ບໍ່ເຄີນເລີຍບໍ່ເຈ້ມາລະມາ ຊິວລີຊິວນັ້ນລະ ດຽວເຄີນຕັ້ງເຕົ້າໜ້ອຍ ແມ່ໆ ໃຫ້ເຈ້ ເຈົ້າ ຈັ່ງຈິມ່ວນແທ້ ເອີ ຈາ ເອຍ ແຕ່ໜຶ່ງມ່ວນລີ ອີແມັດລະ ອໍແມັດລະ ຊັ້ນນະເຈ້ ກໍບໍ່ເຄີນເລີຍ ຄັນຍັງມ່ວນແຕ່ບໍ່ເຈ້ລະໂລນະເຈ້ລະ ຈາ ທີ່ເກີດເຈ້ລະ ຈາ ລູກນີ້ເດີມາ ລູກກໍເລີຍແຕ່ເຖົ້າກູ ຫຼັງເກີດແຕ່ເຖົ້າເອກູ ລູກກໍຊິຊວນຫຼັງຫາເຈ້ນະ ເຖົ້າສູ ຈິງກະຊຽມາ ພາສາທີ່ວ່າຈະໄດ້ມ່ວນລຸງດາ ລົງດາ ຈາຫາ ດາໄປເຄີນຕາຍ ເຮົາຈິປໍເນາະ ຕາຊິມາ ຢູ່ເປັນພາສາ ຈະເປັນພາສາເດຍ ສວຍເດຍ ເຖົ້າຈວນໄດ້ມ່ວນແຕ່ຊິມາ ເຖົ້າໄປເຄີນຕາຍໄດ້ ເຮົາຊິມ່ວນລະນະມາ ເຈົ້າແມ່ໆ ລີ ອີແມັດແຕ່ ເຕັ້ນເດີເຈ້ນີ້ມ່ວນແມ່ໆ ນີ້ຍ້ອນລິນເດົາຊັ້ນນະເຈ້ ຢູ່ບໍ່ເຄີນເຕົ້າບໍ່ເຈ້ລະ ເຈ້ທີ່ຈິຍ້ອນສາລະນະນະ ເຈ້ກູເຮັດແຕ່ ໂອ້ຍ ຍ້ອນລິນເດົາເຈ້ ລູກໜຶ່ງຕົວແຕ່ກູກັງເກີຍແຕ່ຊິມາ ກໍຈິຈັງເຕຍເຈ້ ລູກຈວນຈວນແຕ່ມາເນີ ມ່ວນຈົວໄລ ຕໍ່ໄລລົງເອົາເຈ້ ມາ ເຈົ້າຂໍລະໜຶ່ງ ຈົວເຕົ້າເຄຍເຕົ້າເດຍ ມ່ວນແຕ່ຊິມາ ໜຶ່ງເຄຍຊິເຕົ້າດອກຂໍເດຍ ມ່ວນເຕົ້າລະມ່ວນເຈີນະນະ ເຈ້ລະເຮົາ ຖ້າລີຊິໄລແຕ່ຂໍລົງເດົາໃຫ້ນະ ເດຍຈົວເຄຍເຕົ້າເດຍກໍ ເດໝູເນາະ ເທຍຕໍ່ໝູເນາະ ເດຍໜຶ່ງມ່ວນ ໜຶ່ງມ່ວນ ກູ ແຕ່ໜຶ່ງກູເຄຍຊິເຕົ້າຂໍເດຍ ມ່ວນເຕົ້າລະມ່ວນເຈີນະນະ ເຈົ້າຂໍລຸງນີ້ໜຶ່ງຈວນເດີມາ ແລ້ວກູກັງເກີລະ ແຕ່ຊິຊົວຂໍເດີ ຊົວຂໍເດຍ ຊົວຂໍເດຍ ມ່ວນເຕົ້າລະມ່ວນເຈີນະ ເຢລະຈະພາລີໄລລະ ເຢລະຈະຈົວໄລຂໍເດຍ ມ່ວນເຕົ້າລະມ່ວນເຈີນະ ເທມາ ເຈ້ຫາຍຫາຍຫາຍ ຫົວເຕົ້າຍົງອີ ແຕ່ທີ່ເອ ຍາມເອ ມ່ວນແມ່ໆ ອາຍວ່າເຄີນຕາເດ ໂອ້ Peb cov peb khawb tsis muaj kiag ces muaj peb plaub qho nkaus. Cov peb khawb yeej thaum xub kuaj mas yeej pom muaj tab sis mas kuaj tag khawb tas mus kuaj ho tsis pom lawm no ces yog cov me me muab khawb pov tseg laib lawm na. Yog me me xwb yog txawm lawv kuaj laib los lawv tsis ua thiab no, qhov me me tsawg yog tsis ua lawv ua thiab na. Ces muab hais los ces 50 50 thiab na. Yog qhov lawv khawb no mas yeej laib thiab tab sis mas nws tseem xiaj rau qhov 50 50 percent thiab. Khawb no mas tseem khawb tos muab ua li ob thaam no mas nws tob tob ces tsis zoo khawb. Tob tob los yog koj khawb tob tob ces ib tsam ces yus nyob hauv ces yus tsis tau luag ua hauj lwm hauv ib tsam av ho lam xoob lam pob los thiab cov phooj ywg. Ces thiaj li ua ob phav no, muaj ib qho nyob rau pob sab pog sab nraud ces lawv tsis pub kuv khawb ob phav ces lawv kom khawb ib phav xwb ces kuv yeej paub hais tias yus ua hauj lwm mas yus yeej paub tias yog khawb ib phav xwb, khawb ib phav xwb no mas nws tob ces nws muaj qhov pob los. Ces thaum kuv khawb tob los ces lawv tsis kam mus ze thiab, lawv tias khawb ntawd txaus ntshai heev lawm. Kuv thiaj hais rau pem thaj xam tias kuv yeej paub tias khawb li ntawd mas txaus ntshai, kuv thiaj tias kom khawb ob phav ces kom nab ho tsis kam no ces lawv thiaj ua li ntawd, ces khawb tob ces mam li khawb ob phav. Rau qhov Suav no mas muaj tej tug khoo ngas mas nws keej keej, nws paub tias yuav ua li cas thiaj tsis has tab lawm. Ho muaj tej tug mas tsis keej li, nws yuav pom tuaj ua tshiab ua hauj lwm tshiab ces nws tsis tau keej khoo ngas ces nws hais li nws, qhov nws toob kas ua xwb ces tej thaum ces phim phaj lauj, tsis muaj twg kam mus thiab lauj. Sab pem no ces tau xyeeb thiab tau ab na mais kom du du es lawv thiaj tau tuaj khawb tuaj ntsuas. Lawv muab lub ntsuas kub ntawd ntsuas tas mas lawv tseem nqa kiag cov av no coj mus sim tus ci kiag os. Coj mus sim kiag tus ci tias seb cov kub no pes xees siab los yog pes xees tsis siab no thiab na. Ib lub roob xwb tiam sis mas nws muaj ntau xais, ntau cov kub nyob hauv, muaj ib co pes xees siab ib co pes xees tsis siab heev na. Tshawb nrhiav kub no mas lawv nrhiav qhov tias ua li cov kub no muaj ntau los tsawg thiab, pes xees siab los tis thiab no, muaj ntau yam thiab. Khawb thiab niag kuaj kub ntawd los nws kuj tsis ntev ntev, nws mam tuaj ib lwm xwb no ces feem ntau no ces yog tus thaub laus Suav laus nrog peb tuaj ntawd ces nws saib cov pob zeb nkaus xwb, saib kiag cov xais pob zeb tas ces nws tias cov no muaj thiab tsis muaj los nws paub kawg nws keej kawg thiab. Qhov twg nws tias tsis muaj ces coj mus ntsuas ces yeej tsis muaj li. Qhov twg nws tias cov pob zeb no mas muaj me ntsis os no ces lawv nqa mus kuaj ces muaj, yeej muaj me ntsis thiab. Tus thaub laus ntawd ces nws ua hauj lwm nyob Suav teb, nws ua xais no ntau, ces nws keej keej. Cov pob zeb twg yog nws ntsia nws xooj xais tias muaj no ces nws khiav khaws los khiav khuav los saib los khaws saib li ntawd. Ho yog cov twg nws saib tsis muaj ces nws tsis quav ntsej, nws nyob nws deb deb. Cov qhov nws yog tus nab lees tiav xwb thiab no ces nws tsis quav ntsej li thiab. Yog cov twg muaj no ces nws thiaj mam los saib, yog tsis muaj ces nws hais tias cov no tsis muaj. Tab sis Suav mas, Suav mas Suav ntshai tus loj, ces Suav mas tseem muaj tsis muaj los Suav yeej tsis cav tus yawg loj thiab tsis qhia tus yawg loj li. Tus yawg loj nyiam khawb mus li cas los xij. Suav mas Suav zoo li ntawd. Nws tsis thooj li peb Hmoob los yog Nplog hais tias ub qhov no tsis muaj ces khoob khoob mus khawb qhov tshiab lawv tsis quav ntsej lawm. Tsis yog lawv hauj lwm, lawv hauj lwm yog qhov tuaj saib pob zeb xwb, nws nyiam khawb mus sab twg seem twg li cas los tseem muaj tsis muaj los lawv tsis quav ntsej li. Lawv paubว่า lawv txoj hauj lwm yog txoj tuaj mus saib cov pob zeb ntawd nkaus xwb, seb muaj los tsis muaj xwb. Ces lub phem no yuav khawb tias mus rau sab no muaj los tsis muaj no ces nws yeej paub tias khawb mus rau sab no tsis muaj los nws yeej tsis quav ntsej, nws tsis qhia, nws nyob nws. Thaum twg hua nab lawv khawb ces nws mus saib pob zeb, hua nab tsis khawb ces nws nyob nws no xwb. Suav mas Suav zoo li ntawd. Tsuas lawv muaj hauj lwm ua xwb na, ces lawv nyob ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos ces tag sij hawm ces tau nyiaj no, lawv Suav mas Suav lawv ua ntawd na. Khawb khawb pem tias ces yuav rov qab coj tsheb los rau yav ub qab no los thiab lauj. Tsheb mus mus los los cov phooj ywg. Kom los mus rau yav ub qab no ces tsis paub tias seb coj los mus khawb rau rooj teb twg thiab. Ib xais cov ib xais lawm. ມາແລ້ວ ກຳລັງມາຮອດທາງເກົ່ານີ້ນະ. ເຂົ້າໄປ ຂຶ້ນໄປບໍ່ທົ່ວ ບໍ່ມ່ວງ. Ntawm no ces cov coj hua nab Suav laus tuaj ob zaug no ces hua nab Suav laus li, los txog no rooj mab cov no xeeb lawm, cov no mas ntxhov heev lawm, mus nyuaj heev lawm. Thaum yuav los tsuj mas yus thiab tsam hlais ko taw kawg nkaus. Tias muaj ob tsob, ib tsob vau mus pem, ib tsob vau pem los, ib tsob vau pem no mus na. Tau muaj nyiam xyeeb nyiam li, tsis sib daig na. Ua hauj lwm li no mas cov niag tsheb no noj roj loj loj ces yog lawv txib mas yus mam li ua. Yog lawv tsis txib ces yus tsis ua li thiab na. Rau qhov noj roj loj loj tas zog. Tsheb no ces muab hais los ces 8 xuab moos no ces tag 300 lim lim na, noj 600 nkaus ces yog 400 tawm lim ces nyuam qhuav ua 12 xuab moos. ເ ມາ ຈາກເກົ່າມາ ລອບສະເປາເລີຍ ລອບໝົດແລ້ວເນາະ ລາວນີ້ເດົາອາມາເທົ່າ ເດົາອາ ເດົາຕົວມານີ້ ເດົາໝົດຈາກລາວຊິຕີເລີຍເຈົ້າ. Nyob peb txhob muab kev txiav tub tas los sab nraud los yooj yim thiab mas tab sis mas lawv ho tsis toob kas los li ntawd thiab. Ces lawv ob sab no ces cia nyias muaj nyias kev thiab, muab qhov ntawd txiav tu tag lawm. Los sab nraum no los ces yuav txiav kev mus rau Nplog daim teb qib na, raws li ob peb hnub yav tas los lawv hais tab sis mas tsis paub tias tam sim no seb lawv ho khwb phem li cas ntxiv thiab. Yog phab xam pem twb tuaj nyob no. ເຈົ້າມາຢູ່ນີ້ດົນແລ້ວບໍ? ຫາກໍມາ. ພໍ່ເຖົ້າບໍ່ເຫັນ ພໍ່ເຖົ້າຍ່າງຂຶ້ນມາຫວາ? ພໍ່ເຖົ້າເຊເຊນຫວາ? ບໍ່ ພໍ່ເຖົ້ານາມກຸນຄ່ອຍມາ. ມາ ລາວໄປອັນເຂັມນະ. ຜູ້ອັນນັ້ນນະ ຜູ້ເຕ້ຍໆນະ. ເອີ ຜູ້ເຖົ້າຫັ້ນແມ່ນບໍ່? ຜູ້ເຕ້ຍໆຫັ້ນ. ບໍ່ ຜູ້ນັ້ນບໍ່ເຫັນນະ. Tuaj ntaus qib. Hả? ຫຼາຍຄົນແນ່ເນາະ ແມ່ນບໍ່? ຮອດບໍ່ 10 ຄົນ? ຄືຊິມີ ມີເລີຍເນາະ. 100 ລ້ານກໍໄດ້ຄົນລະ 10 ລ້ານ. ແມ່ນ ຄົນໄດ້ແບ່ງກັນໄດ້ ພໍ່ນີ້ນະ. ວ່າເຈົ້າເຮັດວຽກໄດ້ແລ້ວ ບໍ່ວ່າລູກ ບໍ່ວ່າແມ່ ພໍ່ແມ່ ພໍ່ແມ່ ເກັບໄວ້ນຳກັນ. Là ntaus qib, cov phooj ywg. ຂອງໃຜຂອງມັນນະ. ບ້ານເຮົາລະບໍ່ແມ່ນ ຕູ ບ້ານເຈົ້າກໍແມ່ນບໍ່? ບ້ານຂ້ອຍຍັງໃຫ້ພໍ່ແມ່ເກັບໄວ້ນຳແມ່. ວ່າ ມັນຄືຂວາເດ້ ຄືຂວາດີ ໄປ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຄອບຄົວໃຜຄອບຄົວມັນແລ້ວ. ແຕ່ວ່າຍັງຢູ່ນຳກັນແມ່ນບໍ່? ຍັງບໍ່ໄດ້ອອກເຮືອນເທື່ອ. ອອກຕິ ອອກແລ້ວ. ມັນເປັນລູກເຂີຍລູກສາວ ລູກສາວ ເຂີຍກໍຕ້ອງອອກເຮືອນແລ້ວ. Ntaus qib lawv qib ntaus kawm thiab no. ຮອດບໍ່ 100 ເປົາ? ຮອດຢູ່ໃດດອກ. Ntaus qib lawm lub pawv ntau thib no thib ob, lub pawv thib ob thiab na. Lawv hlais pawg sab tid tag lawm rov qab ntaus ib teg ntxiv thiab mas. Ntaus kawg, txiv mab daum lawm mas nquag tshaj plaws tab sis lawv coob coob leej thiab. Thaj tsam li ob peb txwg tus nyab ua ke na, lawv daim tawv qib no loj tshaj plaws na. Khwv heev thiab lauj, lub neej ua teb lawv siv zog tshaj plaws uas tau noj nyog. Yog tseem ua si khuav heev ces twb tsis tau noj thiab na. Yeej hais ncaj ncaj kiag ntag lauj, hais raws li qhov tseeb xwb ntag lauj. Lub neej ua teb mas siv zog tshaj plaws. ຄິດຖີ່ນະ ຜູ້ເຖົ້າສອງຄົນນີ້ເນາະ. ຫຍັງ? ບໍ່ໄດ້ຊື້ມາຫຍັງມາໄວ້ນະ. ຢູ່ພຸ້ນນີ້ເປັນອັນນັ້ນນະ. ຢູ່ພຸ້ນແມ່ນອັນເຖົ້າແກ່ຫົວໜ້າໃຫຍ່ເດ້. ແມ່ນ ຫົວໜ້າໃຫຍ່ ມີສາມຄົນ. ສາມ ບໍ່ແມ່ນຫົວໜ້າໃຫຍ່ອັນຜູ້ນັ້ນເດ້ຊື້ນະ. ຜູ້ໝູ່ວ່າມານະ. ຜູ້ອັນຈ່ອຍໆຫັ້ນແມ່ນບໍ່? ຜູ້ນັ້ນແຫຼະ ຫົວໜ້າໃຫຍ່ ຜູ້ລອຍ ຜູ້ມີເງິນເຈົ້າວ່າຫັ້ນນະ. ສາມຄົນ. Los pib khawb qhov no, twb khawb li ib chim zoj no lawm na. Suav mas ua tiag tiag, nrhiav nyiaj nrhiav kub mas nrhiav tiag tiag li na. Nrhiav qhov tas, tsis haum siab ces mus nrhiav qhov dua thiab na. Vau lwm ces txog sij hawm lawv hauj lwm na, peb cov huam nab tab tom tuaj ob lub tsheb no tuaj mus muab cov av kub, tsis yog, muab cov av ntawd coj mus ntsuas seb puas muaj kub no yom. Txawm tsis hais tias yog av kub thiab, niaj hnub niaj hnub niaj hnub khawb nrhiav kub no ces lub siab lub ntsws pheej xav ntsoov qhov tias kub kub kub, pheej xav ntsoov tias seb puas muaj ib hnub es yus khawb teb pom ib co kub daj vog yus no nqa ib qho me ntsaws hnab ris na. Cov phooj ywg, kub no mas ntshe yus kuj tsis tau no khawb dua thiab, tab sis ntshe nws yeej tsis muaj ib zaug yuav khawb khawb es pom tej pawg li es no tej pawg pob kws los sis yog tej pawg nplej kom pom daj rhuv ntawd li hos. Ntshe nws yeej muaj qhov niag me me mos mos xyaw av, tsheej pawg av li ntawd xwb ces ntshe xyov yuav cas nqa tau ib co. Yog nws lam muaj zoo ib yam li kuv hais, yog nws lam muaj zoo li tej ntsia pob kws uas los yog tej ntsia nplej koj pom daj rhuv ntawd na, ces yus tsuab kiag li ib teg ntsaws hnab ris no laib kawg. Tab sis mas pom lawv tuaj sim li ntawd ces lawv nqa ib qho ib qho ib qho av no coj mus sim ces lawv tias muaj, coj mus sim ces tej qho ces lawv tias tsis muaj. Rau qhov pom cov xaim ntawd yus twb mus saib kiag Cov kub teb chaws no nws tsis thooj peb kub Xeev Khuam, peb cov kub Xeev Khuam mas yog qhov twg yog muaj kub es pob zeb lo kub no mas koj mus saib kiag ze lub pob zeb ntawd ces pom kiag cov kub es no lo daj rhuv ntawm lub pob zeb os. Tab sis cov teb chaws no yus xauj tsis pom, twb xauj npaum cas los yeej xauj tsis pom li tiag. Kav liam, yus kav tsij ua yus qhov hauj lwm xwb, tseem muaj tsis muaj los kav liam lawv cov phooj ywg. Qhov ntawd mas qhov yus lam xav tias yog lam muaj, yog lam muaj tsheej pawg zoo, tsheej pawg pob kws los sis tsheej pawg nplej ces yus tau tsuab kiag ib teg ntsaws hnab ris. Tab nws tsis zoo siab xav na cov phooj ywg. Kub mas yog ib yam nrhiav nyuaj tshaj plaws li. Nyob hov no lawm, kwv tij maj daum lawv ua ib co zaub thiab, zaub ywg dej. Muab saib mas zoo nkaus kuj ywg dej rau muaj dej no ces ywg ces kuj zoo kawg thiab na zaub. Zaub mas yog qhov twg yog muaj dej ces ywg ces yeej tau noj ntau. Tiam sis mas tshwj xeeb yog cov av thiab. Teb chaws no mas av zoo no mas ntxim yeej zoo thiab. Tus dej no yog ib tug dej loj, loj li no na, nws ntws sab puag pem no los, pem no los vim lub roob sab tod los, lawv qhov av lej nyob rau sab pem no, ntim kiag qhov av no lawm. Yog dej ntws si no mas yog los txhob raug khoo kas no muab pawj liaj mas ntshe cas zoo heev. Pab kwv tij maj daum lawv khuv xim lawv cov liaj kawg nkaus.